Ngithanda ukubingelela lonke egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngihlonipha bonke abantu abalapha ngokuthiyana. Ngihloniphe kakhulu ubaba uChief noma engekho phakathi kwethu uMalo. Ngilandele abasobhuku abakhona bonke nje abantu abasuke endaweni ezitshiyeneyo ngeke ngilikambe lonke ngoba abanye angibazi angithi. So kodwa lonke lizizwe lihlonitshiwe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngisiba madolozima mhlawumbe ukusukuma uzokhuluma noma ufakaze ngelizwi likaBaba uNkulunkulu emkhosini ofana nalowo of our Queen Mother uLoziba. Sebemchazile kakhulu ubunguye bakhe. Thina ke silibandla aluba kwenzekile lokhu lingasimemanga futhi besizakulwa kakhulu. Amen. Ukulibophisa besiyalibophisa. Amen. Amen. Yes, ngoba akwazi ukukhuluma ngomama uLoziba lapha kumbe ukhulume ngomzilikazi ungakhulumanga ngeLMS. Uyabulahlekile. Amen. Amen. So ngivumeleni lami ngisho amazwi amafishane atholakala embhalweni njengoba usekhulumile wathi hayi iBhayibheli lena leli ubaba uKhumalo ukhulumile la ngena la khona lapha. So yilo lakhathesi esizalifunda ngithi. Amen.